Añára beggúne insáni hók hoódde hotá yían fúinni, mogor yíanor maáni ki yían añára zani né? Aiyó tóile yíanor babute añára hotá hoói. Hotágan duwá lofzó loi bana giyé, insán edde hók ókkol. Insán hoódde lofzó uggúa asán, ziyánor maáni uggúa manúic. Hók ókkol hoódde yíanor maáni ekkána muckil lamikká. Hók hoódde ín eén hodún ziníc ziínor añáráttu óibar, goríbar yáto táibar ezazot asé. Hók hoódde ín geranthi goijjá. Íinoré hókumote edde cómaze sóoñli rakíbar hotá. Ar íinoré honíkkaye hári loi zaít nofaré. Etólla bóli insáni hók hoódde ín hók edde azadir hás uggúa set. Iín óilde hókkol manúicottú asé dé éndilla hók. Kiyólla bóli hoilé bana tará basi asé dé yíanolla. Iín óilde azadi ziín duniyair fottí uggúa maincór. Añára hon, añára hontú aiccí, añára maiyafuain né morotfuain, añárar dórmo ki, añáráttu hodún thiañ asé, yían honó kissú noó. Añára beggúnottú ekku dhoilla insáni hók asé. Yíanor zoriya insáni hók hoódde yíanoré buniyadi edde duniyabi hók hísafe bafa giyé. Iínoré añáráttu honíkkaye loi zait nofaríbou. Foidattú lóti cúru gorí more fán iín añáráttu asé. Añárár hókkín ki ki yíanoré sóiyi gorí buzái dibolla ekkán dhokument toiyar gorá giyé. Yíanoré insánor hókkor duniyair elan buli hoiyóre siná za. Ei UDHR hoódde yíanoré Dhisembor macór 10 taríkot 1948 cónor mazé UN or am boiçókor mazé bana giyé dé. UDHR or toiyarigán duniyair duwá laráit lak lak manúic moijjé dé íinor tojurbattú aiccé dé. Yían uggúa kanuni toitta komitir duara leká giyé, zibáre insáni hókkor uore UN or zimmadaror duara bana giyé. Ar zibár mazé Eleanor Roosevelt edde dhoilla bodhoilla dec, zeén niki Australia, Chile, France, Soviet Union ar United Kingdom ottú bicí zanoiya ókkolóre gola giyé. Yar baade yó Chainar, Lebanonor ar United States or nomoinda ókkolóre yó gola giyé. Zeéñtte toitta lekáganoré karsit goríbolla bút gorá óiye, éeñtte 48wa UN or membore toitta lekáganor torfé bút diyé. Honó membore yíanor hélaf bút nodé. Aij foijjonto 193án dec UN or hár membore yíanor mazé sáin goijjé. Insáni hókkor uore yían óilde kullé duniyair ekkán foóila razinama. Ar yíane aijja duniyair insáni hókkor kanunor guijja banai diyé. Yíanor mazé 30cán artikel asé. Fottí ekkán artikel ekkán buniyadi hók ar azadire karsit goré, ziín hókkol manúicottú asé. Yían ekkán insánor hók, azadi ar ijjot córmanor uore añárár cíyar goijjá kimotor ekkán boyan. Mogor honó honó thaimor mazé añárár insáni hókkor kanun báñga zai faré. Yíanor maáni eén noó dé añáráttu íin nái. Yíanor maáni óilde íinoré ijjot gorá noór. Íinoré zeilla geranthi gorón sa, éilla gorá noór. Éndilla eén thaimó aít faré zeéñtte añárár hókkín héfazot edde kanun mutabek estemal gorá noó. Hókumotottún añárár hókkín héfazot edde kanun mutabek estemal gorón sa. Zeéñtte tará íin goitté nakamiyab ó, éeñtte kullé duniyabi ze tour torika ókkol asé, íine modot gorít faré. Mogor hákikotor mazé e tour torikagíne hámica bicí kissú gorít nofaré. UN or beci hissár manúicgíne bana kanun báñgare nozorot rakít faré, inkuwari gorít faré, ar hosurbon banait faré. Mogor bodolíbolla ya mozlum ókkolóre gunári dibolla hoiyóre tará dec ókkolóre sída zur gorít nofaré. Tará dehái dit faré zeéñtte dec ókkole hókkor kanun báñge, ziínoré UDHR sáin goríbar thaimor mazé tará ijjot goríbou hoiyóre wada goijjíl. UDHR ot leikká asé dé hókkínor kanunoré zará báñge, taráre sáza dónnan muckil óit faré. Añárár hókkín fitnar mazé aít faré dé éilla thaimó asé. Mesal hísafe aññí zeéñtte ziyán hoibólla sai, yían hoibár hókkan, onor héfazotot takíbar ar hótorattú duré takíbar hókkanor fúañti fitnat aít faré. Éilla wakiyagínolla ekkán hókore bon gorí felonor zorurot óit faré. Mogor yían ze ekkubare hári luwa noó, yíanoré fakka goríbolla yían ekkán hás torika loi gorón sa. Añára beggúnottú insáni hók hoódde íin ki ki zanonnán ar buzonnán bicí zoruri. Etólla bóliyoré duniyair mazé UDHR hoódde dhokumentnan ebbere bicí torzuma goijjé dé éilla ekkán dhokument. Yíanoré 500ttú bicí zubanor mazé torzuma gorá giyé. Ar yían karsit goríbar prai 72 bosór baade aijja zendilla borabor háçer, éndilla karsit goríbar dinottú háitthíl, óit faré aró bicí háitthíl.